Hágase allá. Ya no están como enterrada la varilla. La varilla está ahí. Ya. Ella le muestra. Ah, Ay, puta, y se salió, vea. Le faltó chuzarla más, weón. ¿Quedó mala? Sí. ¿Qué volver a repetir? No, pero ya no tengo soldadura aquí. Se salió, man. ¿Por dónde le salió, pues? Debajo, sí, que le metiera bastante. Ella por donde se sale. Veremos a ver si nos la reciben así. Si no, toca hacerle otra. Listo. Vamos.